Horas madihita salutna, andoran suta bege hata ni debata, tapa sadaro hata martang yang mahita. Maliati madipasa rohanami tuho ali debata paringkan basa, siala asidot holong ni roham, behami mamulus borngin na holom, tolasami tuarin baru sadarion di bagasan hai pason. Ali debata paringkan basa neng begion nami mahatam na badiai, ajari marohan ng pikiran nami. Asangget boy kami mga tusi hatami, jala boy dulu kami di bagasan ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Hatani debata di hita di tikion, di Sian Johannes bidu ayat 10 songonom maridok disi. Ganuk nama katahon siya dirina, sangap na do niluluan na. Alay na mga lului sangap na marsuru ibana, ido parsitongan. Dan ngadong nagiduk di bagasan ibana. Di bahasa Indonesia dikatakan, barang siapa berkata-kata dari dirinya sendiri, ia mencari hormat bagi dirinya sendiri. Tetapi barang siapa mencari hormat bagi dia yang mengutusnya, ia benar dan tidak ada ketidakbenaran padanya. Ido yang gosahatna. Namang denang haangin ang pinaribot, jami tata sadarion pasi ngotok kita. Asa anggek boy hita manuluk kiti musesian bagas rohata. Dos sebenarnya motivasita tiki taulahun akan adenggan tuhu maliangta. Dison tung mat say takas do di patorang tu hita. Asa anggiat unang ma holan lau mangalui sangap dirita sadiri hita tiki mangulahun hasitongan. Unang ma holan taulahun hasitongan asa dapat ta pengakuan pujian sian akka manusia. Alai ikut ta sulik kiti mah motivasi ta dibalik ni sude akana taulahun. Unang mah holan mangalului penghargaan, manang keuntungan pribadi, manang pujian sian akka jolma, ido ubahin taulahun akka ulaun narenggan. Alai di patorang do diturpukon, nasa na taulahun, ikon taulahun mai holan lau mangalului sangap ni debata. Di bagasan tulus ni roha, di bagasan bulus ni roha, lau mangalului hamuliaun ni debata. Dison diajar hodu hita taringok tu kesederhanaan, ketulusan dan kejujuran di bagasan mangulahun akka silonota. Asa angget unang hita terjebak lau mangalului pengakuan sian akka manusia. Unang maholam berfokus pada diri ta sendiri. Alai fokus ma tujuan dohot kehendak ni debata di sude akka ulaun na taulahun. Nuaing disuruh do hita memareso niat do motivasi ta tiki mangulahun na dengga kita. Terkadang sering do hita mangulahun na denggan asa anggiat dibereng jolma. Asa anggiat dibuto jolma adong natapuna. Alani iyo dipasing do hita. Tindakan yang tulus ikhlas itulah yang lebih berharga di mata Tuhan. Alani ido tapi kire mamuse do sebenarnya motivasi ta tujuan ta tiki mangulahun ulaun asini roha hita. Mulailah jujur pada diri sendiri, berani mengkritisi diri sendiri. Kejujuran ima sada langkah awal nabui mabuan jolma menghadapi pertumbuhan spiritual dan moral yang benar. Molonunga ta sadari niat doh motivasi ta hurang sitong tiki mangulahun na denggan. Marlapatan mai nunga olo hita membuka dalan na baru, dalan na positif, lalu membentuk karakter yang lebih baik. Alani ima, diajak do hita asangge marfokus tu roha doho tindakan. Paluahun dorongan lau menjadi pusat perhatian. Paluahun dorongan motivasi dohot keinginan lau gabe pusat ni akka pujian. Alai fokus bohama carana asabui hita mengurupi akadongan secara tulus sian bulus ni roha. Boy membangun relasi yang lebih mendalam dan bermakna. Akhirnya hasil akhir bukanlah satu-satunya ukuran kesuksesan. Alana terkadang tindakan sederhana
Nah tabaen na so mencoloki boy do mapakorhon na dengan alana sian tulus ni roha do taulahon. Alan ima dipanggil dari turpukon songon Yesus mahita. Mangulah hita, mangulahon ulaun na dengan dang lau mangalului hasangapon ni derita sendiri. Alai hasangapon ni debata. Asanggia sitong pamujiota, sitong partodiota, jalaboy dengan sude akan atau lahon Bartolomo ni rohan debata. Amin martang yang mahita. Melihat tema Tuhan di pasak rohanami tuho, siala nunga dibagi kami behatam na badiai. Dinalamat dalam ningulunami sadarion, beok malakkanami dongani mahami. Asang boy ham mangulahon hatami di bagasan ngulunami. Amin.